Kosi hova aho ku mama moho ku whakamoui te umanawa he ki ahai. Kosi hova e kolo e ku moui ko hai te ute te kiki ai. I he unu ki a te au a kau whai kovi ke kai hoku kakano a e whai mai hoku kau whakamamahi mo hoku ngā i whili. Na anau humu pea tobi uo e no fo i mai hakonga kau ko hoku loto e i kai manawa he. Ne hongo e tu uki a te au a e tau na amo i a te uwhalalape. Tuo ukole mei asi hova ha mea petaha ko ia pe te ukumi ki ai. Ke uno foi he whale o si hova i he aho kotoa o e kumoui e si o fia e whakaopo opa o e eiki. Mo whakalau lau loto i hono palasi he tele fufu aui hono malu i he haho e kovi. Tene ufi ufi i he toi toi anga o hono teniti ko e maka tene hiki au kia. Pea koe ni te uhiki hoku luki hoku ngai whili oku ka pui ki tā. Te ke te ia i hono teniti ani whei lau lau ma wawa. Te uhi wā mo taha hape ki asi hova. Whanongo eiki, hoku leo i ni he kutau tapatu whea ke opa mai o tali au. Nā ke pehe e kwa Moukumi ki hoku whotunga, na e tali atu hoku loto. Ko whawhonga eiki te ukumia. Oua te ke fufu ho fofonga mea ki tā. Oua teke i hoa tamai o eiki i he ita. Ko hoku toko ni a e